Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. I bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Sope denga silakoken kebaktinta, mari dage sibegiken momo man banta i bas minggu enda. Data kebaktin Minggu tanggal 19 April 2020 ras kebaktin PJJ tanggal 22 April 2020 si nilakoken i bas jabu-jabunta, e me kap. I bas kebaktin Minggu tanggal 19 April 2020, i bas si 10 sektor, teremna pulung 462 kalak, kolektena 3.775.000, janah ekstra 1.747.000. Janah i bas kebaktin PJJ si 10 sektor, teremna si pulung lit 237 kalak, janah kolektena 1.164.000 rupiah. Tanda riah ukur, i bas sinaturenta nari si la tersinget gelarna, i bas PJJ Jerusalem, erkiteken igejapkenna Tuhan Jesus Kristus si masu-masu kesehaten ras pendahin i tengah-tengah jabu, buena 100.000 rupiah guna pembangunan gereja GBKP Runggun Benar Meriah, 100.000 rupiah. Dibata tetap si masu-masu keluarga enda. Perpuluhen, enggo ilakoken, enggo ialoken perpuluhen i bas sinaturenta nari, Pertua Emeritus Bapa Hendra Tarigan, PJJ Betlehem, 300.000 rupiah. Bapa Heri Kaban, PJJ Jerusalem, 200.000 rupiah. Bapa Felicia Tarigan, PJJ Jordan, 100.000 rupiah. Diaken Emeritus Bapa Henry Tarigan, PJJ Rabu Barat, 500.000 rupiah. Bapa Arpin Sembiring, PJJ Rabu Barat, 200.000 rupiah. Teremna si pulung i bas kebaktin peletaken batu pertama, keluarga Reynaldo Sembiring, anggota jemaat GBKP Kanopan, lit 14 kalak, kolekte 115.000 rupiah. Tuhan Yesus Kristus si masu-masu keluarga enda. Janah ngapuli ku jabu Nande Pero, PJJ Betesda Beru Sinuraya, ras Bapa Joy Sembiring, PJJ Kutakana, enggo ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 1 Mei 2020. Janah i bas wari Jumat, tanggal 8 Mei 2020, ilakoken ka mereken kata pengapul ku jabu Bapa Listra Sembiring ras Bapa Hesika Sembiring, PJJ Hermon, bage pe ras ku jabu Bapa Patriot Tarigan, PJJ Kutakana. Rencana runggun gereja Benar Meriah erban aksi diakone spontanitas i bas wari Minggu 10 Mei 2020, acara enda e me kap diakonia si peduaken man sinaturangta si terkena dampak virus COVID-19 la ngenca i bas kesehatan, tapi terpentingna e mekap i bas perekonomianna, e maka isi ateta ngawan perpulungen. Guna muat bagin i bas acaranta enda, ialoken kami alu meriah ukur, salu rincian sebagai berikut. Sada paket, isina e mekap beras 5 kilogram, gula 1 kilogram, minyak makan 1 liter, telur sada papan, alu harga Rp130.000 per paket. Iarapken kami penampat enda enggo min seh sope wari Minggu tanggal 10 Mei 2020. Janah perpuluhenta guna bulan Mei enggo banci silakoken i bas kebaktin Minggunta tanggal 3 Mei 2020, janah i bas enda kerina erkiteken kita kebaktin live streaming, sen perpuluhenta sisetorken man bendahara setiap sektorta masing-masing. Majelis Runggun ras Jemaat Benda Meriah ngataken bujur man sinaturangta, Bapak Indi Ginting, PJJ Betlehem, i bas mereken penampat, e me 200 lembar masker, 100 botol hand sanitizer guna runggun Gereja Benda Meriah. Janah Tuhan Yesus Kristus si masu-masu sinaturangta enda i bas kerina dampar kegeluhenna. Sibar e momo man banta. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa lako erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo membebasken kita. Ersuraklah, haleluya. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 372 ayat 1 ras ayat si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina. Ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 310 ayat 1 ras 2. Perpulungen kundul kita. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari. Jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge gundari idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngelaken perbeben. Erkiteken lupa kami nandangi padan ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 446 ayat 1 ras 2. perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa i bas mebasken kita, arah ende-endenta nomor 350 ayat 1 ras 2. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, agihken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Perpulungen kundul. Genduari seh kita i bas paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat arah Epesus 5 ayat 15 seh 21. Epesus 5 ayat 15 seh 21. Bagenda nina katana, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ula kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ula kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur ras ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Si barendam kerna pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ope kita megiken Kata Dibata i bas Minggu si Badia enda, mari ras kita lebe kerina ertoto. O Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i bas Yesus Kristus, Penebus kami e, reh kami ku adep-adepenNdu. Ikataken kami bujur, isehken kami pujin dingen kehamaten si meganjangna. Sebab patut me Kam ngalokensa, erkiteken Kam Dibata, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, la erngadi-ngadi tetap isehkenNdu man kami anak-anakNdu. Bapa, i bas kami kentisik nari megiken kataNdu. Tole kami mindo, bereken KesahNdu si Badia man kemahenNdu enda, i bas ersaksi kerna kataNdu, gelah ngasup ia nuriken kataNdu bagi si ngena ateNdu. Dingen KesahNdu si Badia pe mpengasup perpulungenNdu, guna megiken kataNdu alu mehuli, bengket ku bas pusuhna, mpelimbarui geluhna, terlebih i babo si e kerina Bapa tek kami. KataNdu enda ibegiken kami gelah kami tek, dingen tek kami tek me kami makana Kam kap Dibata si Mada Kuasa, Kam kap Juru Selamat kami i bas Yesus Kristus. Reh kami ertoto man baNdu Tuhan i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Jubilate enda ibuat i bas kitab 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. 1 Kronika 16, ntah pe 1 Tawarik 16, ayat 31 seh ku bas ayat si pe-36-ken. Nina katana bagenda, "Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan me Raja. Ergeruhguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, 'Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia.' Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel. Pujilah Ia genduari ras asa lalap." Kenca bage, kerina perpulungen ngatakenca, "Amen," jenari ipujina Tuhan. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, temanta i bas kebaktinta sekali enda, e mekapken, "Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Ersuraklah meriahlah i adepen Tuhan." Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, tema enda e me kata pengajuk si nisehken Daud man bangsa Israel. Tupung Daud ngidah peti perpadanen, ntah pe tabut perjanjian e, enggo seh i Deleng Sion. Enggo seh i Jerusalem, pusat kehidupan bangsa Israel. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, engkai makana Daud ngajuk bangsa enda ersurak dingen ermeriah ukur i adepen Tuhan? Kenca Saul mate, Daud nangkih jadi raja. Ia menduduki tahta, ntah pe singgasana kerajaan Israel. E maka tading ia i bas istana raja. Istana si cukup megah, lengkap kerina kai pe je, ras Daud ngejapken, enda kerina pemere Dibata. Anugerah Tuhan si luar biasa i bas geluhna. Labo erkiteken ia kalak si beluh, labo erkiteken ia kalak si metunggung maka ia jadi raja. Labo ban erkiteken megegeh ia naluken melala musuhna maka banci ia jadi raja. Tapi erkiteken Dibata si erbahansa ia jadi raja. Ia ndube sekalak gembala permakan. I bas ia ermakan e, i je ibuat Dibata ia jadi raja. Kai kin iakapndu gegehna sekalak permakan banci jadi raja? Melulu itu karena Tuhan yang berkarya. E maka, i bas ia enggo ngiani istana e, cukup je kai pe, tapi lit akapna si kurang. Kai si kurang e? E me peti perpadanen e langa mulih ku ingan si seharusna i ja peti perpadanen e ringan. Peti perpadanen e mekapken peti kesaksian. Arah peti kesaksian e, ntah peti perpadanen e Dibata naksiken man bangsa Israel kehadirenNa i tengah-tengah bangsa enda. Tapi bas pemerintahen Daud, langa i je. Peti perpadanen e simbol kehadiran Tuhan memberkati, melindungi, menemani bangsa Israel. Peti perpadanen ndai lit denga i bas rumah sekalak perjuma i Kiriat Yearim, e me i rumah Abinadab. Engkai maka sempat i rumah Abinadab? Enda sitik sejarah senina ras turang kekelengen Yesus Kristus si perlu sieteh. Gelah banci siangka uga surak-surak si harus ipeseh bangsa Israel, uga keriahen si igejapken bangsa enda. Tupung Daud maba peti perpadanen e ku Jerusalem i datas Deleng Sion. I bas masa pemerintahan Saul, Israel pernah ikalahken kalak Pilistin. E maka peti perpadanen ndai ibaba kalak Pilistin ku kutana. Itamana berdampingen ras dewa si isembahna Dagon. E maka kalak Pilistin ersurak-surak, meriah kal akapna erkiteken kai? Enggo talu Tuhan kalak Israel, dewa orang Israel itu sudah kalah. Mereka yang mengalahkan oleh karena kuasa Dagon, dewana e. E maka itamana berdampingen, enggo lit temanndu. Bage me nina kira-kira man dewana ndai. I bas berngi tupung peti perpadanen ndai ngenca ras dewa ndai tading i bas ingan si itamaken kalak Pilistin. Pagina tupung reh kalak Pilistin ngenen, dewana ndai enggo lanai i bas inganna, enggo naktak, mungkuk ngadap ku peti perpadanen e. Tapi peti perpadanen e tetap denga bagi semula, paguh i je. Enda mungkin lit nge ndai ntah angin ntah kai atena, e maka tamana ka mulihi ku bas inganna. E berngi si peduaken. Ncar pagi-pagi reh ka ia inenna. I bas inenna ndai, justru patung dewana ndai naktak ku teruh, enggo penggel kerahungna. E maka enggo mbiar kalak enda sebab engkai? Lit ka begi berita bahwa terjadi wabah. Wabah mandangi masyarakat kalak Pilistin. Wabah pes, menci, ndarat kerina, e maka ilangketi pinakit kalak ndai kerina. Wabah benjol seperti tumor bisul yang besar. Enggo mbiar kalak Pilistin enda. E maka nina, "Adi enda kin sada kewajaren, Dibata kalak Israel e me kari njabapsa." E maka itamana peti perpadanen ndai i bas sada gereta, janah gereta ndai itarik lembu si sangana pepinemken denga. E maka nina, "Adina mulih kari lembu enda ku anak-anakna," sabap biasa lembu ku japa pe pelawes, adi sangana ipepinemken, ia mulih ku anak-anak, dahina anak-anakna. Adi mulih kari lembu enda ku anak-anakna, e ngatakensa wabah enda itu adalah perjalanan dunia. Tapi adina lembu enda la mulih ku anak-anakna, tapi justru ibabai peti perpadanen, berarti enda Dibata kalak Israel e erbahansa megegeh tuhu bang Dibata kalak Israel e nina. E maka isuruhna lawes lembu ndai mbaba gereta si i datas e lit peti perpadanen ndai, la mulih ku anakna. Tapi ku ja akapndu, la ngenen ku kawes kemuhen lembu ndai, lurus saja ia lawes ia nadingken kalak Pilistin ndai menuju ke negerinya orang Israel. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Peti perpadanen ndai, e maka seh ku bas Kiriat Yearim, ku bas tan Abinadab sekalak perjuma, i je ngadi peti perpadanen e. Sampai kemudian Daud nangkih jadi raja, peti perpadanen ndai je denga lalap. Em si erbahansa megogo ate Daud. Aku enggo jadi raja, tapi Dibata ndai, peti perpadanen e la ku bas ingan si seharusna i je ia. E maka ipepulungna 3.000 kalak. Isuruhna maba peti perpadanen e ku Jerusalem. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Ibaba me peti perpadanen ndai. Tapi lupa kalak Israel, peti perpadanen e tuhu-tuhu badia. La banci mekarus nandangi peti perpadanen e. Harus imam-imam si ngangkatsa. E maka, kai si terjadi? Anak-anak Abinadab pe lupa nandangi peti perpadanen e tuhu-tuhu badia. E maka, ikelilingina peti perpadanen ndai, kawes kemuhen kiam ia ku jah ku jenda. E maka dungna si maba gereta ingan peti perpadanen ndai, rubia-rubia ndai. Enggo bagi nggirgir ia, e maka nandangi guling atena kereta ndai. La igejap anak Abinadab guling. Guling peti perpadanen ndai, idadapna. I bas idadapna i senina ras turang kekelengen, ijemakna peti perpadanen ndai, je minter ia mate. E maka la surung peti perpadanen ndai ipindahken. Tading denga i rumah Abinadab. Bang kalak Daud erceda ate denga. Je igejapna salahna. E maka dungna mulihi iaturkenna menjemput peti perpadanen ndai. Si dungna masuk ku bas rumah Obed kalak Edom. I bas 3 bulan i rumah Obed Edom, Obed Edom ndai gegeluhna tuhu-tuhu ipasu-pasu Dibata. Kai si inisuankenna berhasil kerina, damai sejahtera Obed Edom. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, 3 bulan kemudian, Daud mulihi, reh menjemput peti perpadanen. Alu cara-cara si harus tepat. Dalam arti kai? Kirimkenna pai tentara-tentarana, tapi imam harus arah lebe ngarak-ngarak peti perpadanen enda. Imam yang harus mengangkat. La, amin pe ia imam, la banci ijemakna sembarangan, lit ingan penjemakenna. Si enggo ndube iaturken Musa i bas perintah Tuhan. Sebab Musa nge enda ndube si erbahansa peti perpadanen enda rikutken kai si enggo iaturken Tuhan. Peti perpadanen enda jadi ingan dua loh batu, e me undang-undang Dibata si itulisken Musa i Deleng Sinai i bas pemere Tuhan. Jadi, enca dung si e makana peti perpadanen ndai enggo banci ibaba, la lit kejadin kai pe. Seh ku bas Deleng Sion, seh ku bas Kemah Suci si ibahan Daud jadi ingan peti perpadanen enda ngadi dalam pusat hidup bangsa Israel. I bas situasi si enda me senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Daud mengajak seluruh bangsa Israel ersurak, ermeriah ukur i adep-adepen Tuhan. Sebab engkai? Keinginan Daud yang paling besar adalah menyenangkan hati Tuhan. E maka tupung petenen ndai enggo seh i Jerusalem, Daud menari-nari alu nangtangi jubahna. Sebab nina berpikir, "Adi kupake jubah enda aku raja, seolah-olah aku lebih tinggi daripada Allah. E maka kutangtangi sebab engkai? Bukan aku yang raja, tapi Tuhan yang raja." E maka tupung itangtangina jubahna, ia bagi kalak dungu ndeharana Mihal. Nokohi ia. Tapi kai si terjadi man Mihal? Mihal la pernah mupus. Itu hukuman bagi Mihal. Karena sudah melecehkan Daud pada saat dia melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Daud ngajuk bangsa Israel ersurak meriah. Kai isi surak-surak e? Pujilah Tuhan. Pujilah Ia si jadi raja i tengah-tengah bangsa enda. O langit, o doni, ergerugulah. Kerina iajuk guna muji Tuhan, mengakui bahwa Tuhan e, e mekapken raja. Jadi adi Ia raja, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, harusna memang ditempatkan Allah itu benar-benar sebagai raja i bas kegeluhen. Bukankah ini yang diinginkan oleh Tuhan? Ketika Daud mengajuk bangsa Israel memuji Tuhan, kai jawaben perpulungen kerina bangsa Israel? Amin. Kai kapndu ertina amin ya? Kita dekam megati i bas kebangunan baru. Ada haleluya, amin. Ada berkat, amin. Lit ka deba ngatakensa, ada amin. Ada pak lagi di bengkel, maka kam ipermainkan kata-kata e, padahal situhuna amin itu adalah sebuah pengertian yang mengatakan bahwa kita mengakui Tuhan itu adalah Raja. E maka, ada sukacita, amin ninta, kita ngatakensa, "Ya, Tuhan itu adalah Rajaku." Tapi megati la siangka enda, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. E maka megati nge kata amin e salah itempatken. Bahkan pada akhirnya kita memperlakukan Tuhan bukan benar-benar sebagai raja i bas kegeluhenta. Apa yang terjadi pada bangsa Israel ketika dia tidak memperlakukan Tuhan sebagai raja sebagaimana seharusnya sekalak raja iperlakukan? Bangsa Israel ndatken mara. Anak Abinadab ndai mate. Ndehara Daud Mihal ndai la mupus. Anak-anak Abinadab enda mekarus nandangi tabut perjanjian, tapi peti perpadanen e. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kesenangan Daud adalah menyenangkan Tuhan. Adakah kesenangan itu hidup dalam diri kita? Bahwa tidak ada hal yang lain yang membuat hidup kita merasa damai, merasa sukacita, selain daripada kita menyenangkan Tuhan. Ku gereja kita, kita menyenangkan Tuhan. Sikelengi perbulangenta, kita menyenangkan Tuhan. Perbulangen, engkelengi ndeharana, ngaturken keluarga e alu mehuli erkiteken menyenangkan Tuhan. Kita melakukan pelayanan, berkhotbah. Kita melakukannya untuk menyenangkan Tuhan. Menjadi song leader, menjadi seorang pemusik, menyenangkan Tuhan. Kai pe silakoken kita, silakoken e guna menyenangkan Tuhan. Karena Dia adalah Raja. E maka la kita mekarus i bas si e, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. La kita mengarus nandangi kai si ikelengi Tuhan. La kita mekarus nandangi doni enda. La kita mekarus nandangi isi jabunta. La kita mekarus nandangi jabaten si nibereken man banta. La kita mekarus nandangi talenta-talenta si nibereken man banta. Sipakeken e kerina guna menyenangkan Tuhan. Terlebih senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kenca Yesus mate i kayu persilang, merikat kira-kira rumah pertoton e, e maka kita enggo banci bengket ku bas. Adi peti perpadanen ndai, sekali setahun ngenca banci idahi i bas ingan si badiana kal. E pe sekalak ngenca, e me imam si mbelin. Ise pe labo banci natapsa. Imam si mbelin e pe tupung ku bas ia labo banci ia jurgak. Bahkan lit sada referensi dibaca kami, justru kakinya itu dirantai ketika membawa persembahan ke dalam ruang si badiana kal. Tapi Dibata enggo mereken korban si mehulina kal, e mekapken Yesus Kristus, seh maka merigat rumah, kira-kira rumah pertoton ndai, e maka kita banci enggo bengket ku bas. Bahkan Dibata sendiri i bas kesahna si badia, ringan ia i bas pusuhta. La kin la enggo ngatakensa senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Allah tidak lagi jauh. Allah tidak lagi bisa disentuh. Justru Dia yang datang dan menyentuh kita. Rasa ngatakensa senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Dia ingin kita juga hidup badia, hidup kudus. Labo makana kenca Ia bengket ku bas kita, maka Ia pe enggo melket bagi kita, melket lahang. Kuduslah engkau sebab Aku ini kudus. Ketika Dia masuk ke dalam hati kita dengan Roh-Nya, Dia mau membuat kita hidup menjadi badia, kudus. E maka nina Paulus man perpulungen Epesus, "Perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam mabuk alu anggur. Ercakap-cakaplah kam." Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, tubuh, roh, dan jiwa kita itu harusnya dipengaruhi oleh kekudusan Tuhan, karena Dia sudah masuk ke dalam hati kita. Ia sendiri enggo bengket ku bas dirinta. Dia mau dekat dengan kita. Dia mau ada di dalam diri kita. Itu Allah yang luar biasa. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, la kin la sedekah enda erkiteken kita enggo mekarus nandangi Tuhan e, merawa Dibata e man banta. Gundari gia akapndu banci akapndu kita erlajar la mekarus man Dibata arah situasi enda, arah ibadah si nilakoken kita i bas rumah. Bagi ningku pernah. Presiden saja reh ku rumahta, la kita pang mekarus. Namaken kai pe penampilenta, pengerananta, pasti kita atur. Lalu ketika kita berhadapan dengan Tuhan, bahkan ketika Allah itu ada dalam diri kita, mampukah kita menunjukkan bahwa Dia ada di dalam diri kita? E maka pergermetkenlah lagu langkahndu, nina. Ola kam mabuk erkiteken anggur. Israel penyedia anggur yang luar biasa. Tapi dilarang mabuk, bukan dilarang minum. Boleh minum, tapi jangan sampai mabuk. Sebab anggur e pe guna kesehatan nge, tapi adi enggo lebihsa, banci erbahansa kita lupa diri. Kalak imak si mabuk tehndu kai, cakapna pe labo terteki. Padahal kita harus berbicara yang baik dan benar. Ercakap-cakaplah kam alu mazmur, alu ende-enden pujin, pengerananta senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Mampukah itu menunjukkan Allah ada di dalam hati kita? Ntah ate-ateta ngerana. Seh maka itokohi kalak kita, bagah kin kalak Kristen. Patuhlah kam sada ras si debanna, erkiteken kam patuh nandangi Kristus. Patuh nge kita gundari nandangi pemerintahta. Si ngerana man banta, uga kita melawan corona e. Atau tetap kita bersikukuh dengan prinsip kita yang salah? Karena kita mengutamakan ego kita, karena kita mengutamakan prinsip kita. Patuh kita nandangi pemerintahta. Karena kita patuh kepada Tuhan. Sebab Dibata e pe banci ngerana arah pemerintah, meskipun dia bukan orang Kristen. Kai kin akapndu la banci pake Dibata? Adi ia raja senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ras keleng atena tetap seh rasa lalap. Kai kin akapndu la banci ibahan Tuhan i tengah-tengah doni enda? E maka senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, perlu kal kita rukur i bas genduari enda. Ntah pe enggo me harusna kita nandangi Tuhan e, merawa Dibata e man banta. Peti perpadanen e pe ndube ibahan erkiteken merawa Dibata man bangsa Israel. Tupung Musa lit i Deleng Sinai, reh bangsa Israel, ibahanna patung lembu emas jadi sembahenna. Merawa Dibata, reh Musa pe ertoto, "La kualemi bangsa enda," nina. Tapi alu mengisngis ka reh Musa, "Alemi kal ia, Tuhan, Kam kap Dibata. Kam Tuhan e. Ola kal bahan rawandu seh maka lanai idah Kam, idah kalak Kam jadi Dibata." Bage pertoton Musa enda akapndu. Nusur ka ukur Tuhan ndai. E maka genduari enda pe dah kam perlu ka nge kita ertoto. Tuhan, sampati kal kami. Adi enda kin atendu ncidahken rawandu, ola kal cidahken bage mesangatna, Tuhan. Mbiar kal kami. Segelah ola kari ihina kalak kami erkiteken rawandu e, tapi erkiteken perkuah atendulah. Erkiteken Kam Raja. Kam si merentah doni enda. Ada pengakuan kita muncul. Sedekah enda mungkin kita siakap jadi raja, duitta siakap jadi raja, jabatenta siakap jadi raja, kade-kadeta si erpangkat siakap jadi raja. I bas gereja enda ise siakap jadi raja? I bas jabunta ise siakap jadi raja? I bas bisnista ise siakap jadi raja? Seharusna adi kita kalak Kristen, ninta i bas rumah te lit je, Yesus Kristus kepala rumah tangga. Adi Yesus Kristus kepala rumah tangga, apakah keinginan Yesus Kristus yang diutamakan dalam keluarga itu? Kita mengatakan bahwa gereja ini adalah Yesus Kristus menjadi kepala. Apakah dalam gereja ini keinginan Kristus yang terutama atau keinginan kita? Si kitik-kitikna nari pe kita enggo je perate-ate, bas gereja enda pe kita perate-ate. Gereja ini yang menjadi kepalanya adalah Tuhan. Keinginan Tuhan yang harus diutamakan. Jadi, kai keinginan Tuhan? Mencintai, menebus kita. Dan Dia ingin juga keinginan itu yang terbesar di dalam diri kita. Mencintai, mengasihi Dia dengan mencintai dan mengasihi sesama kita orang Kristen, sesama manusia yang ada dalam dunia ini. E maka, keinginan Daud ndai adalah menyenangkan Tuhan dengan melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Mari jadikan itu, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, menjadi keinginan terbesar kita sekarang dan seterusnya. Amin pe genduari i bas situasi tempa-tempa gelap kegeluhenta, tapi justru je kita bisa menyenangkan Tuhan dan terbukti keinginan kita itu adalah keinginan yang luhur, keinginan yang murni. Jadi, mari puji Tuhan. Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Jadikan Dia menjadi pusat kehidupan kita. Tempatkan Dia di yang seharusnya dalam hidup kita. Perlakukan Dia sebagai Tuhan. Itulah puji-pujian, sorak-sorai si terpenting. Jadi labo arah babah. Puji Tuhan, haleluya ninta, bas babahta ngenca. Tapi bas ukurta la lit e. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Surak-surak, keriahen si ngena ate Tuhan darat i bas kita nari e mekapken ngelakoken kai si benar, kai si ngena ate Dibata. Lagu langkahta, bahasanta, pengerananta, lagu langkahta, pikirenta, perilaku kita sehari-hari, ini yang diinginkan Tuhan, seperti yang Dia inginkan. Jadi alu bage senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, yakin kita kekelengen Dibata e langa bau keri, sebab nina ngatakensa untuk selamanya kasih setianya. Adi langa keri banci denga lit pengharapenta. I bas pengharapen enda me reh kita ku adep-adepen Tuhan, ersembah man Dibata alu payo. Si pindo man baNa gelahna isampatina kita i bas situasi si enda, ras tek kita, la melawensa Dibata e reh. Katawari ia bergerak, di situlah semua pasti akan selesai. Tapi pergerakan Tuhan bisa jadi tidak cepat seperti yang kita harapkan. Mungkin melet-let, tapi bas melet-let pe pasti jelas erdahin nge ia. E maka genduari pe tetap nge Dibata e erdahin. Ola kita mbiar, marilah tetap kita ersurak, ermeriah ukur, gia melala kita kebenen, tapi Tuhan e la bene i bas kita nari. La pulah ukur mehuli si nibereken Dibata i bas kita nari alu kiniseran enda, tapi tetap kita nggeluhken kegeluhenta bagi si ngena ateNa, sijaga dirinta, sijaga geluhta, guna mpermuliaken Tuhan Rajanta e. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu. KataNdu enda mpegegehi kami, mpetetap ukur kami. Tetap ersurak dingen ermeriah ukur i adepenNdu. E me alu njaga geluh kami, pengerana kami, perukuren kami kerinana, Bapa. Sebab Kam enggo bengket ku bas pusuh kami, Kam si badia e, nggit Kam bengket ku bas si la badia e, gelah kami banci badia. Tuhu-tuhu Kam Dibata si luar biasa. La keri-keri kekelengenNdu, Tuhan, e maka banci denga kami ngarap i bas paksa enda pe man baNdu. Erkiteken Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa, dingen i bas ingan enda pe maka ninta ka dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina, e maka sibegiken sada pujin i bas anak-anakta Ivana ras Leo Perangin-angin. Kami umat-Mu rendahkan diri, sujud dan berdoa, mencari wajah-Mu, berpaling dari jalan kami yang jahat. Oleh anugerah-Mu, ampunilah. Oleh anugerah-Mu, pulihkanlah. Tuhan, pulihkan. Bapa, pulihkan. Kembalikan bangsa kami kepada-Mu. Bapa, pulihkan. wajah-Mu, berpaling dari jalan kami yang jahat. Oleh anugerah-Mu, ampunilah. Oleh anugerah-Mu, pulihkanlah. Tuhan, pulihkan. Bapa, pulihkan. Kembalikan bangsa kami kepada-Mu. Bapa, pulihkan, ampunilah bangsa kami, Tuhan. Pulihkan, pulihkan, pulihkan kembali negeri kami. Kami memuji-Mu, Tuhan. Pulihkanlah bangsa kami, Tuhan. Bangkitkan negeri kami, oh Tuhan. Ampunilah kami, Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan i bas pujin si isehken anak-anakta enda. E maka, ibereken me kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta, bage pe rikut i bas persembahen persepuluhen i bas bulan Mei enda. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, ibuat i bas Kitab Masmur 100 ayat 2, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 303 bagin si peteluken saja. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam kap si mada kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surak meriah aku, kudesken me persembahenku, pengataken bujur bas rumahNdu. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe iumputi bas syafaat. Sada bagin pemereNdu, Tuhan, ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami ku Kam. Pengarapen kami ialoken Tuhan persembahen si nipepulung kami enda jadi alat pelayanan i bas tengah-tengah gereja, guna ndalanken kai si ngena ateNdu, guna mabai kerina aktivitas i bas gereja banci erdalan alu mehuli, dingen i bas si Tuhan. Kemulian Tuhanlah tetap si teridah, janah arah kai si tading i bas kami pe, enda kerina iendesken kami, gelah Tuhan si ngajari kami, banci pakeken kami jadi alat pelayanan, jadi kiniulin pe i bas kegeluhen kami. Meriah ukur kami, Bapa, sebab iberendu kesempaten man kami ikut muat bagin i bas perdalanen gerejandu, i bas perdalanen doni enda, alu ndalanken kiniulin, makeken kerina talenta si nibereken Tuhan man kami. Ajari ras pimpin kami, Tuhan, makeken kerina si enggo iberekenndu e alu mehuli, gelah e pe banci jadi persembahen kami si mehuli si ngena i adep-adepen Tuhan. I bas wari-wari si nibentasi kami, Bapa, kami tetap banci mengaminken bahwa Kam kap Dibata si jadi Raja i bas kegeluhen kami. Tuhan, la erngadi-ngadi kami mindo ku Kam. Gelahna isampati Tuhanlah kami i bas mentasi masa-masa sulit enda. La mejangjang ukur kami, tapi uga arusna kami selaku masyarakat, selaku warga doni enda, i bas situasi si enda, banci tetap kami ndalanken kai si niaturken pemerintahen kami. Alu bage, Bapa, tek kami, adi cara enda si tuhuna banci mulahi kami i bas situasi enda, tek kami enda kerina banci mepedas. Tuhan, tapi beluhen kap Kam asangken apai pe, asangken perukuren si meganjangna kal pe i bas doni enda, beluhen kap Kam. E maka alu mengisngis i jenda, Tuhan, kami tetap mindo, gelahna Tuhanlah si nampati kami i bas mengatasi persoalen si lit i bas genduari enda. Lanai sada dua kalak ngenca si menderita, si mengeluh i bas situasi enda, Bapa, tapi kerina nterem jelma enggo mengalami beban si berat i bas situasi enda. E maka mindo kal kami, sampati kami, Tuhan, erkiteken Kam kap Dibata, Kam kap si mada kami, sekerajangenndu kap kami enda. Tuhan, mekuahlah min atendu kempak kami. Tuhan, i bas tengah-tengah gerejandu pe, GBKP, secara keseluruhen, bage pe rikut ras gereja-gereja si lit i babo doni enda. Tuhan, bereken ukur man kami, tetap ikut muat bagin i bas kebijaken-kebijaken si lit i bas pemerintahen kami, i bas situasi enda, gelah radu ras kami, Tuhan, bersama-sama kami saling nuduhken keleng ate kami. Alu bage, Bapa, kepatuhen kami tuhu-tuhu banci erbahansa doni enda terselamatken. Teridah min i je kalak Kristen jadi kalak si pentar dingen mehamat man pemerintahen. Labo erkiteken bagi sura-sura kami kal kerina, tapi erkiteken kehamaten kami nandangi Kam, sebab Kam pe banci ngerana kap arah pemerintahen kami. E maka tek kami, Tuhan, genduari enda ikelengikendu kami, iaturkenndu kami arah pemerintahen kami. Berekenlah, Bapa, perukuren penggejapen si meteruk rukur i bas kami kerinana. Alu bage, Tuhan, arah mentasi situasi enda alu tetap patuh man pemerintahen kami, tek kami, maka kami enggo ersaksi kerna Kam Dibata si ngaturken kami. Bapa, tek kami la erbatas Kam erdahin i bas paksa genduari enda. Janah tek kami asa genduari tetap denga nge Kam erdahin guna ngerehken kiniulin man kami. Amin la gia teh kami seh ndigan situasi enda, tapi tek kami, Bapa, karya Tuhan la pernah ngadi guna ngerehken kiniulin man kami. Gia doni enda reh burukna, kiniseran reh buena, tapi keleng atendu tek kami tetap menyertai kegeluhen kami. Bapa, i bas perpulungenndu pe kerinana si enggo ka ertedeh ate kami, lah i je pe banci tetap kami nuduhken keleng ate kami nandangi Kam. Bereken kami tetap banci setia nandangi isi jabu kami, nandangi gereja, nandangi Kam, Tuhan Dibata kami. Amin pe ise pe la ngidah kami, la ngaturken kami i bas kebaktin, pengarapen kami, Bapa, kami banci ngaturken diri kami i bas ersembah man bandu. Labo hanya erbahan ende-enden pujin, labo hanya erbahan kebaktin, tapi i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tupung kami i bas rumah, tupung kami ndarat i bas rumah nari, e me penembahen kami, ijaga kami geluh kami tetap badia, sebab Kam kap Dibata si badia enggo bengket ku bas pusuh kami. Bapa, melala kal ate kami, pindoken kami pingko-pingko kami man bandu, e maka i bas paksa enda pe ibereken me kesempaten man perpulungen guna ertoto i bas pusuhna sekalak-sekalak i tengah jabunta masing-masing. Tuhan, dengkehkenNdulah min pertoton kami enda. Sebab iendesken kami toto kami, ipindoken kami kerina enda ku Kam, erkiteken Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang geluh kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perpadanen nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinibisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen encukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap nteguh, lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 252 ayat 1. Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min bagi peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak si lit man kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan bage pe kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari alokenlah pasu-pasuna. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem me atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen.